En el medio torto. Ma pean niisuguseid väiksemaid ka. Nii, ja nüüd ma olen Nii, hästi kõik lapsed. Kuulge! Ilmselt harjutate väga palju perekondlikele. Nii, nüüd tund aega, siis me saame fotograafi. Kuulge, aga tunge teised ka me mahuga. Muidugi. Virgi, kutsu kõik. Ma vaatan nüüd üle ilusasti. Üks pisik ei taha meie poole vaadata, aga see on tema valik. Ma ei näe siin. Nii, ja ma pildistan. Ma ka pildistan, aga vaadake sinna. Vaadake Antsu ja ma niisama teen telefoni. Kellegi läks silm kinni. Ootti, jah, ma pean tegelikult 10 korda tegema, ma saan aru, et... Kelle läks silm kinni? Ja sina vilmid ka.